mwancho mulireri na ukwanire kurwanda nsia sore mugoroba obono na boigo yene Nsoko TV oburuso bumugusi kwego kirinemero berio yonsi kuruchinsa 12 cheke mambia gwikaboniga yarigire ensa eyemo yabono butukongo koretera amaya asinchira yobwikiranu endera kubwati gwetera asinchira yomutanda o Facebook Nsoko TV na boiga sensemeri ya YouTube Nsoko TV gwika omwerio eritariane Ishmael Mogere. Karibu sana tuyanyore asinchira yobwikiranu abantu emiyemo na batano no yomo bari bamenyete no barema imiye county ya Kisii ningo bono barache kwenyorera ebirugo byo gutarira magiga yekyombe ekemo kimenyekaine buna Walkabout Foundation yekubwatira na serikali ye county ya Kisii koba ebirugo byo gutarira byeye ntunda ya gatano gesumuruberi uyo bobokonyi ochagetwe imiye county ya Kisii umusakyo ito Wycliffe Orenge no roboti oruo ase obwagare nigo yabero mweso manene gochiasa abantu bari manyetano barema anene kigima bari babwato bari mubwogotara baitanetie me amana batanomo ekera bago chikokonyeka gwetera soko yego birogo byogotarira gwetera ase kyombe kya Walkabout Foundation kego bwatera na serikali ya county ya Kisii. So tunafanya counties as now tunawaka na Simbarati in Kisii County. So what I can say in Walkabout Foundation that we don't charge anything for these wheelchairs. Ile kitu tunasema tunacharge peke yake ni hiyo lori kukuja hapa, ileto hapa, but wheelchairs is free. We give it for free. We don't charge anything. So hata mwenye atakuja hapa usidhani ati kuna pesa unaweza itishwa, bora tuko na ID utapata wheelchair. Walkabout Foundation ilianza from 2014 lakini from 2018 ndio imekuja ikawa main. Agokuwa na nabaralia asegeti kya Gusii Stadium abu asabacha kyomorobero bokora nebroge babene ni gokaro mureidi oyore oya omega tiaba abasori bakora se kyombe kya Walkabout Foundation nigo aene kirebuna entunde igane ya gatano abu ase county ya Kisii ego chakanyorogo sira asabari manyeto na barema. Tumekuja hapa Kisii tuko phase 5 saizi, tulianza kutoka 2023 ndio tulianza, so hii ni mara yetu ya 5 kwa Kisii County. This year ni mara yetu ya 3 kuwa hapa. Nigo boigate babona ekyombe kyo nigo kyabereke gochase county ya Kisii kirengaki asengenjo abamenyete no barema bugotara nigo barabanga kegema naigo eganganero roro yoko babo konyi gwetera se biroge ebyo. Sababu ya kuwa tumerudi Kisii sana hii mwaka ni kuwa Kisii iko na walemavu wengi sana, especially watoto wako na disability. So tumefocus laundi na watoto sana. How come tunaweza saidia watoto wapate wheelchairs. Aboigo yo omega tia bale banyara ko bakonyora bokonyi bwebiroge ebyo niga hakangambuye mono ase kyombe kyo kwerwa eligocha ko bakonya. Nimekuja hapa kwa ajili ya usaidizi. Niko na shida ya kutembea. Hata kila mtu anaelewa mambo ya ukiitwa mlemavu unahitaji usaidizi fulani ndio usonge kiasi hata mahali unafanya kazi. Sasa nachukua hii nafasi kwa kutoa shukrani kwa hii foundation inaitwa Walkabout. Imetuletea usaidizi hapa. Wena ni webiroge bibono nigo borache kwere wiki ngima abo ase ko ikali tukara Jumamosi asabanto emeronge bere baraba kwegwa kera lichuko. Kuja na wheelchairs. Sasa tuko na wheelchair 106 ndio tunapeana na padi tunapeana for 20 wheelchairs. So tutapeana paka Saturday ama Friday ndio tutamaliza kupeana hizo wheelchairs. Nigo yabere buya ase kyombe kya Walkabout Foundation gye kubatara ne serikali ya county ya Kisii kobenyura bali bamenyetana barema eleko baikange na kobakonya. Kinko reporter ya Nsoko TV kurwega suba gataka tumo chibosongo county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge. Gotigana nayo bunenchira yemo yogusira aborokiwa bakuru ase amate chokonyora wainse abo bagosoma chiskuru cyo bubundi echo kwena na amaigeri ase abanyagitari ke MTC nabo iga amaigerio asa aborokiwa ba TTC nigo bisi ya CDF imeye bunge nyari bari chache ya chakiro murobirio bwo kwena na cheke chibasari gochiase baria baichoretie imeyobisi ya CDF omuchie usasensemo ya Kiombo korengana n'umunyakerugo gwikiganchege chibasari Peterson Nyambane nigo aereire iguru yo murobirio yubuna enchireyemo
ne enchira yemo ne ganga y'umujumbe umusikizairi janda no kumuikirani gose no guchigwikirania iguru y'ibirengo by'ikisemi imeye bunge yo Mosakio ito Pethuel Machini na manganayo ase obwagare. Bunenchiremo yo gwikirania ogusira gutia saboro kigo abali bakuru ashinga cyo konyora wainse nigolchikuria rero ABC yo mochumbe bwebunge ya nyari bari chache insi kiganzi ya CDF banyako bakwena na chicheki chechi basari kujia saboro kigo bechiskuru cyo bubundi chiria chikwena maigiri gucha saboro kya nabo igo chikwena maigiri gucha se abanyagitari rero twabwa tomoyega bokwena na chicheki cyabana bechi college au bare KMTC National Polytechnics and TTC. Lero twanyorire na mbere nyinge asenge njoko na chicheki okonya abana baita bagenderete ko babakolani ase institution yechitu abeire to commission. Okwana ekerekyo nigobono omotenenini asabisi ya CDF inse yekeganchekyo gechi basari Peterson Nyambane nyakabaga kwera yenegangeyemo yo gwikirania chira baririte eri gusira chisemia sebungeyo yanyari bari chachingana yewo koboko noyamo babakwanire kuri service yo muchumbe Zaire Janda igoro mwaro chibali mbarase mangana emitandao umweshimiwa na naliganitia banafunzi elinde bachirera ko ichicheki cyabo chibasari checks kurwa service ya CDF kekana no headquarters cha nyari bari chache igo exercise mbya kagendrete so far na ndende togote yabantu baito bagendro nyagocha elinde bo ichicheki echi because mumaete mweshimiwa buna wa promiseti oikaga ndeko beko koboko wetereke kanjeki ya CDF elinda abana baito banyale kokonyeka wetera masomo kurengana no munyakero goyo niganyakabuga kwera amakong abanyako gwetera chinga kibaye nkonna chicheki cyo aseno nyana batebre nigo barachikogaya ningani yo erikero yomo onyakabuga gwichuria anyore e basari yae obotutukanu mboro oboke asenge njokero kende onde naro ogotoko ta private boronge kurengana buna machikare goteba ekero togo chikorigero litwanyora nga ta private boronge igo tali likely koego nabo konyora nga nere nabwate okoboria lakini rende nabo tokumuchikani na nditwa mubika boronge korengana buneganiri Boigo korkyo mogokobo nigigati ya boibori na boigo bali banyora chichekecho banyako bagwakero mochumbe mbiye muno asikirenga kyo gusira chisemi na boigo asikire yo kwenekinga mbachikonyako bakugenderia asama somabo na boigo amasomo ya bana babo chinagire mbiye muno na chirikuye cheki mwana onega usoma KTTC na yo naje tukurigirira simi nkanyora nga chicheki nguru bichirero na akirembia mono sana nande ndate musimi wetu tabwati upaguzi ekwero ndwense wa apply gakoyenyora muna bona nchi ona apply ta bana babiri na banyorete bonse egolende otokumwakira ngambia mono nyasamu siseni naenda gendera gukora inte kagenda tokora iga nimeshukuru sana aso mwana kale chitorokonya chimburete bono nsukiri bono nyana akonyora chinke ntamwiranirie kate ngwakira mbia mono nyasamu siseni naende tolengera liko chimutunga ngike ko chikoba yongwa kero mwesimi osairi chanda ngambia mono sana asogotoa echeki abachikoro bane basome naende mwesimi ngambia mono gendera otobwati upagusi korutaracha abantu monsi bina abao bagotanga ntutam eserikali yeito ekwenda na tutam naende ngotanga tioko twara kwa siwasio ndeyora akurusha montara iboru kurumba. Tumefurahia sana kufika hapa kwa CDF kupata basari. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Chanda. Tutam tumwachi tuko naye hapa kwa hapa. Nimepata cheti ya 5000. Nashukuru sana mtoto wangu atafanya mtihani. Alikuwa amefungiwa nje. Reporter ya Soko TV kurasa chobis chinene chekeganje ya CDF yebunge nyali bali chache asomo chokembwe county ya Kisii litera na Pethuel Machini Gosika mutwe umusacho yomo uyukagere gutwara obusani n'umukungu bw'omwamatoe nigasambirwe nyumba yaye ime yesa location ya Nyanchuka ime ye ward ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira nige yamate ikagere gusambirwe nyumba ere no bwoba asiyasabire obwene bwabo kurwase abanyanyimbo tomonyore umusakyo ito Steven Nyarikembunde na roboti oru asobwikiranu oinera kwandi barwo kali barwo moirire figa Nkibona bagombu nigaje bagambi baminto mutagongonye Kemunto murugi bonsoti korwe kenyoro kya Nyanchoka wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu nigakweranga ikigya chagetego kagerwanga no mosacho ye nigakagire ko bantu bosari no murugi bwe amate yaye nigo kyagerire go ikera ogosambwa kwenyomba yabo Iko yaringi Friday butuko turayire
nasoete ngararange mapema iga ngatiga mugakone gaikaranste gakurie ndagira ngatanga na kurara ekeracha kurara erokora taraire lakini nje nabwatire n'ekito nari ngire teiga butejari ngange saa 5 ngo igunyombe gentu gekubona pum kuchikora mukingo ligeli ngumboltu wayi ngiko sigia sambe nyombe tokumnyoka ntokucha kukura omuriro ichire nyombo mubaliri burira tutarochi no muranga asore tukakura tukamnyoka ngaiguru murango munga ngaigura ngasoka isiko tokukura ya mateka acha abantu abasani bagacha baminto bakambwa tisikolimye muriro lakini akarongo rengera dibuyo mukakone kuri magamba bwate okumana n'ekirani no muriro mungino yo yure ngo musani yo egende kyakara natemete ko ketegerera mungino yo yegari goitumwa yo chonte inaite tugotuko ase ngenjo mugakona gonte bibuna mugakuga ntwarite kamote ibona mangana yo kunya goitukirenga kigeta kiroge ndo report yo muganda ngachanga regende kengocha kuingira kire gocha mwana ngate yo mugakone gendo report yakanda ka report korengana na Wilson Onsoti niga kwerera ya iga yegete wiki ya igoro Friday saa 5 ya botuko nkaunga nestima yage ndi kuunga tarara na kinga chikuunga ya nestima kutaka kagenda taka yo musa nabo yachite eka nestima yaenda titaekangi komichioka nkaunga no muntu uitera machi siko urweke buyu titaekangi ibere chioka nkaigo mororo rikitire nyombe ngimegansa koya ari na turete family yana ngo kuranga nkonyera abana ekogera konyo mororo yo chiro gwate uchiro mu yabana utamba ile nyombe ngima se rumu eyo Dennis Manoti oyore chirani yae ukagire gotwara rio rochonere wetresi mini ga sensemo ya kweranga nigo amangana ya iga yobosani gatie chiamate chibere konyoraga yanirwe asekurenda goteba ngaeretanya kwira gitambukiro kende gyonsi kyoko basambere nyomba yabo nango Dennis Manoti awona bali jirani byana nabagwereza nimane kubagwereza amona bagachagara yo mugungu ayo ngarabede negarabede muzikunde kabagiro bido azwa yo kana bakabumugambi ande nako sabonye ndiri ojunguzi yale kokorwa kera nyale kana ngani musikene no kera toku no komanyanga nimbate kurunga abantu nganda bali ngumwago zamba banze kiri tambukira ane mbandiga nigobone yamate yasabire ebitabu yoborendi wesona niya erigo sonsorari orochorira ororo bakatabinga mambi ya togenda tulike opia kerai anyaramba ngana nyaramba nkaliko opinga anda keranyo lingolike runga kulwe file ndikeruwe kesi iliyo mo sikari anda tokolike kesi kiana akanyore simi kumukani kamotabinga ekine kekwana takogenda getare ruguru tira baka getare ruguru bachikutobikira report yoro igo ngana etana nire gwita ku Friday paka rero tindanyora bumana bondo bwose Steven Nyarike Mbunde Ensoko TV ebunge ya Borabu imeyanyamira Bune nchira yemo yokurichengira ritukuri enkoro gose World Heart Day eriyo rigo korekana itariki ya 29 umutinyu kianda kiro mwaka nigo Kennedy Ombaba achakirie beno murubirio umanyekanite buna Mary Kerubo Foundation eriyo kubakonya kubaringolia nabo ikokwena n'ububweni gucyase abarwaire abobwate umuchando bwenkoro ritukuri rero umuteneneri bw'ekyombe kyo kya Mary Kerubo Foundation nabo igagati ababwatani banda bange niko bara umuyiga bogokora etarich kilomita 5 guchakira etauni ya Keroka gwikase skuru yoboroso yagesaba kwa abwase abamenye kurwase ward ya Ichuni baikirana asobonge na gokolerwa uburingori na boigo ububweni bwabusa Musa Kyoito Caroline Mausa na roboti oru asobwe memono Chitariki 29 cy'omutenyo kianda kya kero mwaka neli tukolio gochengera World Heart Day goseri tukolio gochengera amangana yenkoro abo asekirenga kyo mwaka oyo gegoteba buna use heart for every heart Tirino motomoke sana daringe monene esabato gachito bia ikokirige ndugale gokora bia Enyuga tuigora maiso gotoro kingena ki uborwero bugwenkoro ebo chironde bwensi abera abo mongina omogotu omwana omonto monno mogaka osonde bwensi no ino mosai muy wetingo monto chire wesibi okolapse yokule mwanya ko yose jibi kana nyolete Unenchera ye moyo kolichengera litukeliga
Kennedy Ombaba niga chakire omoroberio omanyekanite buna Mary Kerubo Foundation erikwena n'abakonyi gokia sabaroire abo babwate oburwaire bw'enkoro. Ituko lya lero nigo ababwatani ao abakobwaterana nere Kennedy Ombaba batwaleta arenene ye kilomita 5 abose bachakire me town ya Keroka wikase sukuru yoboroso ya Gesabakwa eye gotoka ime bunge ya Nyaribari Masaba elikora liana kobamanya abu igoro yoburwaire obwo bw'enkoro. It's a foundation which was taught after the passing of my wife Mary Kerubo. So the purpose of the foundation is to raise awareness to people and inform them that heart health is very important. Actually, in Kenya, we are losing over 100,000 Kenyans due to heart-related issues. And then medics are saying that heart disease is a silent killer, #1. And therefore, without knowledge, you can collapse and die due to this. So the foundation has taught that it's important to raise awareness on matters to do with heart health so that our people will be in a position to understand and know the issue of heart. Once they know, we are partnered with hospitals, they will be able to find a chance to go and get medicated. That's why we are here, and this is the first ever we have ever done in our ward. Thank you, Mheshimiwa, for giving me the chance to host this and also to raise the occasion. So we are looking forward to have many more of these camps next year. And also apart from the camps, we raise awareness in schools. We go to schools, we tell them first aid, so that when someone collapses, how can they assist? Like this case of Mary Kerubo, if the learners had known how to do CPR, they could have managed at least make it. But what we are saying, it's important to raise awareness. Homes, if someone collapses at home, what do? People don't know. And it's important for us to do that. Apart from that, we'll be doing walks, we'll be doing screening, we'll be doing runs, and also health camp. Those are the things we intend to do to Kishirikiana County Government of Kisii, to Kishirikiana private hospitals, other NGOs, and our leaders. Weigo Kennedy niga tebire buna omoroberio yuno chikobago kolekana kero mwaka abwase boigo barachiko babagweta imechi sukuru na bego chinyagitari ao eliko basemia abamenye borogongo rwa Gusii na boigo kwena na obubwenie guchiase abaroire abo bwato mochando bw'enkoro. Igo Mary Kerubo Foundation kero mwaka nabega gokora igo night party na chinde. Esengi Nyasaye tubekire moyo tomoteringa Nyasaye we are alive esengi yao eto bali bomu wata bayigo babukoralite just mo waka ni just 6 to 8,000 a month ani tubatisha ani tubadibeza togokwera togotombera bona kike banyitale kare barako keja yo wata ngana ki na chane ero mogene munachi. I'm happy that he thought outside the box, which is geared towards ensuring that he is creating the awareness of the campaign about heart health and also in young people, especially in Nairobi. There are so many cases of people that are taking online, and I think that this initiative will go a long way. Yinko ripotera Ensoko TV korwa imeye sukuru yoboroso ya Gesabakwa igotoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii elietariane Mausa Caroline Goska mutwe ababwatani au kurwa county ya Kisii bakoragwa n'umunyakero w'ekyombe kya Gusii Governance Watch Peter Jimmy Mumanyi nigo bagikerie rigo lirike ria bonus guchya sabarimi anene kurwa sorogongo rwa Gusii gukwana chinga kibakoro musangirikano asichiro ya suneke bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo boigo bagikerie ogwatananwa kwa bari mikuru asorogongo rwa Gusii korenganiwa n'ichinse mu chinde bunorogongo rwa Central nonye nabo nigo bararirie guchya kumusira Daktari Fred Matiang'i eryo koreta amaunchorelio asesekte iyo na kurwanirira engeria yabo asekemeri gyechae Magega yigati yabarimi bekemeri gyechae kwa imurunganya igoro yoko kia kwerigori iria bonus wega chiringi 10 chae ya ino ya tiringirwe twabeire ngatonga second group ya citizenship yaba Kenya chisiringi 10 muisa negete nacho mutagete tobakani bairania se baruse tibese moe kuchibesa buya echaye
neri atosomi kurukare ngabono iga asiye keire abantu baikire babe keligo lyachire ise ngabono iga ligo lyeto siringi 10 abantu garibu ikoyo bakonya ekire yemo siringi 100 nigobono egati yabarimi kurwase county ya Kisii anamana bakurwase bunge ya Bonchari chukuri rero bomeranira secire yo nagokwanira igoro ye ogokya kweri goriye riga factory ekorokunga rukuriri area de shilingi 57 ekowati kunende ekorokumungai mungania ekaliera shilingi 51 Kathangariri ekaliera shilingi 50 Githongo ekaliera shilingi 50 Manyagocha ne cheito chiagusiitegerera Nyankoberie to 22 Kebirige ekaliera 13 Yanjore ekaliera 13 Tombe ekaliera 13 Sanganye ekaliera 12 bao kwa nemechire yasuneka nigo bayichanire igoro nase kichi factory chindo kura sorogongo rwa centro banyora chibesa chire igoro ko babua go chinga kicho bamuchire aba director sikire nigo basemerete konyore ngiringia na konya aba director kugaya nengane yiga subwango ekere pona siaso gete tukamanyanga abantu baitu tise bakoragera bari buya twanyore yabere embarrassment umweshimiwa tibi ngomanyi mbiyamo nazo gutaka kwegerera baremi yasago konya chikawa nechaye aba director baroro abantu bande bose bakora abuna aba director baringa bache baruo chibesa jene jatigarete Dubai enta gatogote biji director chiga ira napaka Dubai mona tachibesa momentera baremi abaremi bariere siringi 20 barierete motagete chimentu jiko 20 mosibe jinki byake igo goikano omotinyo kominarimo chibese chichirane nanyarwo nigo baganire Dr. Fred Matiang'i anyendiri achikoire kirokyo brebwense nachikokonya kugaya nemechande ngabune yega intuna abantu abagusina abantu abangai ekena kige kogera senkorarango tebanga omo muroyo itote nenire onyere nganero gochigwate ensaro twanse korichika echae ya itobuya kiro monta koraki abwatereroro Reporteria Ensoko TV kurasi chirene yasuneke kutoka mebungi ya Bonchari county ya Kisii ritira na Pethuel Machin Ainama ya Ensoko TV enseyemo ya bono butuko bunogendere tuko yanyora maiga yomutimo komoke ningirane na yanda mange tusuka kurase TV yao Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Nugaritiko korubwa gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'ubuya bwekerengo cheguru aserigo lyora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo nyamira samange twakerisi nigwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukariga tente uko bariga ni mwensi asa magori ya rinsi Kiza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiya borokigwa asobugima bwankyo twawire tukwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'ubumanyi bwaborokye baitu nguruturo bosombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro cy'laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigotogotoka ime ya Nyamira County twakirishimye namba 0756555988
6. Triza International Academy. We light the future. Baligania abantu banyamira no nyambali bali ku bichisa amachinde kyara ntuwate means of transport bale tabana elinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya bana which motugaiga are useful members of this society. Bagengi bakwa na bitonga bimutwe enjera yaye aba nabantu banchete kogenga abande gwika baichurwa namangana amange mitwe yabo bakurirwe nga libaga bakora igo tiga bakora yabo amaya. Sengolo Gomingo Magara, Mintomas Meletinga Samabeta, Oganda Gorgeria, and Soko TV, Oboroso, Gomusi, and Soko Samata Magno. Eye Nensoko TV, Oboroso, Bumugusi. Karibu nainde erituendera kwemanya amaya ase chinsa chinga bunechiga gusika mutwe abari mibeke merige chae betundubari ya Kiamatara T61 ensemo ya Miriri inse ye Victoria Tombe imeyakitutu masabe county ya Nyamira nigo barura matukane oka guchia somo tenelibwe Victoria ya Tombe koerera na seki baaliera bonus shilingi 13 bagukwana ime ya Miriri ezoni ya kane ekero gyokorobekana nigo batebire mbali guchia gupima echae guikabanyorire engeri yabo buna ebwenerete ase ubororo bonene abaremi bekemeri yechae betundubari ya Kiamarita T61 Inseye factory ya Tombe ime bunge ya Kituma Saba ime county ya Nyamira nigo barobekana kwe murunganeria okoria wepona siyanse ase factory ya Tombe kagirego chakoriera chishiringi 13 echa epona yetu anyorete ya sogete chibese ya sogete chikorkunga 13 shillings njebino mulemi bune mochiamani okurukia Marita T61 ndo chianjiraniti kabisa ono nale goteba iga nale gosaba iko gosaba kwane ngori kuchia saba lemi chibese chimoro jenji bagogeti ono ni gotora babura ke tochane gosaba director baitoiga nduto kubori bwororoiga moto erese ngaki chibese chimuagete paka mwacha guikara chigasoka chiru chikoro ku 13 egara muri nyama nyikuru arakoreki aisanike akio maene chibese twarusetie se biombe trustingo toitere no twarusete tugasomeria abana wona chibese cyaburire ruto byekote birenga abana turusi chibese muguko tosomeria abana kaito korusire no nyecha yaito yasirire aya amataya togotora na matabire nenkoro una boikore bagatora matabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro waere ni togotora nenkoro una boikore atorabire nenkoro nonkero epona sio chigocha boikore bariera siringi kochakera 60 na kogendera wa intu tuataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha erira sa nene utatuge no nenkoko no ne bodi togotuga bagukwana ime ya Miriri eyuere son 4 ekero gyokorobekana okuoni go barura matukano oka kochuboteneriwe factory ya Tombe koberanga na seki bakoliere pona sia serigo lirianse niki twabaira matukane utuko ba matukane na tukwana lerego ngo matukane tukoja bara guchakira mambi tutageta machibu abuna bali mi Tombe stroke sombugo egere tumanyenga kuruga abonye mugo toiraneri rona intu ndoko bacha yaito bono ngaiki togokora tosomia abana nandi tumanya konyora bo beso bosinini 13 kaito koira wa intu tuataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha erira sa nene utatuge no nenkoko no ne bodi togotuga bo twachire gwake sabu yecha ye sabu ye chae ne ngo na kutuga ngombe twarore ngombe ya fatali kwa sababu ngombe yemo
tujebekera rigorire ise pesa mabera kikibainye ituko ejije 160 rituko kamengo mbeyemo omotienyi siringi 4,800 omwaka omugima eng'ombe yakoza siringi 60 na karibu na tano wakomenta mori haya siringi 10,000 chajange 70 ejiji tatoke cha imepi bagukonekerekia baremi abo boigoni go bagendere kugikiria bokongu aba director bechae bakurwa ase factory ya Tombe abukorengana barabo bakweranga nigori goriri apona asiria chetense kubwatikana n'ekisegi ekichabeire mache mumbu bono twajire gakorarameka asengenjo omotara gitaga totebetinga kibese twarire siringi 50 na ndatanga kyoto ngeri gutuma kujimaega bono yanyarekanire ekyoto yatumire maega etwetu siringi 13 neja yaitu batotebetie ese metie nyebere atigarete batotenge ja yara koni kubia kibese yara koni kibese nyinge nande batonjokeire nga Southern Sudan ngateri ko ire chae bono ntutware ko boriga Southern Sudan aba ikoyo barabunga ibare koni kucha nigo bono ko mobaire nga mbago chago pima chae na goendera gotora nyore magani abo tago chago ikiraniwa matukaya twarure anega koera ngurikera tole mu manager monene gwe factory te Atombe toko motebiga atoiranerie biri toko muboria buna tutageta atoiranerie onya tago toiranerie after 4 days chaete yo toko bana tuko saba chikari cheto che factory chikole chisoka Tombe otora tange ikoko pimere chae ase chitundu bali gochie se factory toye chae nore ngochisasini kose mogeni Steven Nyarikembonde Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira Toko tigra gabwa asoboremi abarimi bekawa banya kwa Farmers Cooperative Society nigori tukoria rero basagani chio bisi che society kuboria abanya committee asobotumeki obobebwe 1 million che chibesa korengana nabarimi abwo nigo egotebekana buna obokurumi mboreo obwo bwairire chibesa gusira Listen to me. I'm Richmond. Yes, sir. The area MC. The area. When I call you outside there, I say talk with you, you should respect my word. Sure. But there's a document we need from them. Not even a document. Not, I don't want a document. It's just sharing. Yes. Where do you to share? Hapo kando. Wachana sina wananchi. You know, mukirimi, I can as well, you know, have the powers. Sindio? Kumbe mlikuwa hapa ndani mlikuwa mmejificha. Wasisha limeni na kuwa na ile heshima. Basikia? Niwaelezee nijue na nani na nini. Mheshimiwa. aborokia beki skuru chia junior secondary nigo besokire erio gusuguma eserikali kubatana na kuru ase skuru yoboroso asekerie buna nigo ekoba usendi ngo bagwetera amakong au buna omubaro moke bwa borokia engeri enke na yande amange boigo nigo bamente goteba buna nigo bakurwa okobo ose nigo bakurwa bokoreri guchia se omubaro monene bwa borokia chinga ke serikali etari kubategerera na gotegerera ekerero kiabo na kubasira. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. So today we are standing in solidarity with our colleagues in the country, trying to address our demands, which are the nitty-gritties in JSS. The government, we want to applaud the government and more especially His Excellency the President, William Samoei Ruto, for having given us 46,000 JSS teachers confirmation letters for our teachers. But there is more which is in the pipe that is not yet addressed. As JSS teachers, when we talk about autonomy, we are talking about the JSS teachers who are demotivated. Despite of the fact that we have the job, the environment where we work, there is a lot of confusion, there is a lot of friction from our counterparts from the primary wing. It is becoming a challenge
when a teacher of English is told to teach something like mathematics, creative arts, something you are not taught in college. Myself, I am a teacher of English and I have taught mathematics. Right now, I'm teaching integrated science. Integrated science has physics, a subject I dropped at Form 2. How am I supposed to teach that? We are asking the government and the ministry to give us a clear career guideline progress. Where are we? After C2, after C3, where are we? Are we going to be head teachers of these schools? Or are we going to be the principals of this school? Kindly give us a clear guideline. We work as we know our hierarchy, where we are going to. Na wikira bo mwancho murigeri no tugwikira omwerio bwa maya ensa eyemo ya bono butukogendera kubwate emirobirinde ya tigere ningirane chinsa isato na yanda mange asamo ya yechinsa isato kwa niaba ya bari twabatana barabwo erikwendeke chibichana mariogi ngwikirare ngamo na Felista Kabedi, director Zack amo na Brian Achaka eritariane Ishmael Mogere.